tu hamu angka anak Buhabaju dohot boru Buhabaju. Na sampe sadari on sai holan na tumatangis marningot damang di tingki uju ni ngoluna tung mansai burju mangkaholongi. Alai saonnari amang inang, nunga balga be hamu. Unang be sai holan na tangis hamu ate. Lap ilumi, bolongkon arsakmi. Ia damang parsinungan nunga sonang be di lambung ni Tuhanta i. Jadi tu hamu angka anak Buhabaju dohot boru Buhabaju, tetap ma hamu semangat ate. Shalom.